Una, dos y tres. A ver, Jorge, cuéntanos, ¿qué estás haciendo, güey? Tomándole fotos a Daniela. A ver, chequen esa técnica. No mames, Hola, Sánchez. Aguanta, pero quédate así. Quédate, acóstate. Miren, ella es la modelo. La modelo que le va a estar gustando en el culo. No te levantas de ahí porque te gana madre. Limpia. Güey, qué pedo, vas a quedar todo mugroso, es carbón, Lo güey. mismo, toda la vida ha venido bien mugrosa y se llama mugrosa. Hola. La única ventaja que te puede traer eso es que por más que te vuelvas a enamorar de alguien, ya no te va a doler tanto como la primera vez y lo vas a superar más fácil. Güey, espérate, no te muevas. No te comes, güey. Muérdelo sensualmente, güey. Bueno, vamos. O a Benjamín. No. Va, sexo de lesbiana. Ya tiene el culo, pero bien que puta. Mi baile exótico. ¡Has fracasado! Sin piña y sin cebolla, salud. Güey, es que la chica, la hija del señor le gusta. Aquí hay una carta. No sé, güey. Deja el ligador, güey. No, me dice. Luego quiero dos hamburguesas, por favor. Este a domicilio, ella no sabía que era yo. Y de repente me dice, ¿es Benjamín Pavón? Y yo, sí. Y Pues güey, no mames. el que estuvo conmigo en la primaria. Y yo, no te conozco, le dije. Soy Cristian, hija de Doña Osmara, yo. ¡Ven, George! Ah, Aquí hay una... destápala, güey. Quiero grabar ese momento épico en el que yo ceno pechuga, güey. Güey, ahí está. ¿Estás grabando? Ya, güey. ¿Estás grabando? ¿Esto te gusta mi vlog? Sí, güey. La cena de Benjamín Perdón, Sofi. contra mi cena. Espérame, güey. Sí, güey, pendeja. Pendeja. ¿Por qué fuma? ¿Sabes que salía en mi canal? Yo no. Chale, pues, güey. ¿Qué pedo, güey? ¿Por qué fuma? Yo no fumo. George. No creo de al pastor. No, güey. Ay, no mames. Ah, tu madre. ¿Quién rey está conectado? Ya me vas a dejar ciego, güey. No, son las 2 de la mañana. Aquí no he dormido nada. ¿Alguien está conectado? ¿Quién está conectado a mi internet? Hola. Hola. Cállate. Hola. Usuarios conectados. Lo voy a bloquear. Me dio miedo, te lo juro. Güey, se cayó el Jorge. No, güey. Estás durmiendo, güey. No, güey. No mames, güey. Estás grabando, güey. Levántate, después la vamos a arreglar. ¿Cuándo? ¿Cuándo fue tu último video? Steffi, tu pantalón ya casi te llega a la panocha, güey, ya compré todo. Se te ve el pene, pe, güey. Chale, pe. ¡Ay, algo me comida! ¡Ay, algo me comida! Cabocho. Aguanta. Sí, las nalgas de Steffi, ¿dónde?
Carlos. Carlitos, yo te amo mucho. Dime cómo le explico a mi corazón que ya no estás ahí. Dime cómo le desprenderme de este frente. Ya no puedo creer, ya no puedo creer. Dime, escúchame, yo no lo quise hacer. Cántanos, que se vaya. Último beso, así que guárdalo. Para que la próxima vez te lo siga haciendo.